oras di radyo tiradpas. Kentepen sa anil tarten dan sa 12 minutos alpasan ti oras nga lasais. Tamalem nyaldawatan Pitsa 29 ti mabilang iti bulan ti December taon 2025. Kasi ti sigod papagayam nila. Matadwa tayo ti Master Control ni Engineer Alex Molina hasta mo ti TV sa Tepen Channel 13 ni Ma'am Alpha Jean Rafael. Mamamay man nagpalay lang kilagampayag tilawang at angatang asmanglad kita maraydayaw wapagtengan nyo. Babaen iti dayto ya programa ana paulwan sa miwingayod ken dandani tilwanja. At iagserbe winagpay kada kayo Manong Lito Alcantara iso ti silada na mangkeben ken mangpasangbay kada sinurat yu abon iti dandani wana kay palaonan ti minsay kasi patigyo iti biag. Ken kastamuten dagiti papagayam yung ayat at martarabay ti dayto ya programa. Mabalin mo ti daw ninyo dagita kumenyo ti live Facebook ti DCTP Radio Tiradpas. Kita tingarod to muna sunata amay ruknoy kada kay amin na pada-pada. Dan sa 10 minutos alpasan ti oras nga lasay. Sakbay na papagaya mga ikibasa ipon ti dandani ko stamutin dahil ti kablaw yung inconvenio ti live Facebook kablawan tayo mula ito papagayam tayo anayat at martarabay ti dayto ya programa sa Western Pangasinan. Kastamot ta probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra, Ilocos Norte kay Ilocos Sur, kang runani ti syudad ti Candon, ngayan ti radyo Tiradpas. Kay tumabutan ti dayto a signal ti DCTP Radio Tiradpas. Kita to yun dagiti branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki.
Anya pa ituruan nyo gagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairwarte motoryo itilay ito yung Philip Marketing Corporation. Manipod Kandom Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos, Ken Abra. At dati agur uraya 1,000 pesos. Agun ko na kada dati makuyog na customer ang makairwarte motor na. No dati sa studio tumawag tilay ito yung cellphone number 0927-695299. Wino kumuntak ti Via Messenger dito Alcantara. Mabalin mo ito bumisita kayo karagiti na dakama ta branch office ti Philip Marketing Corporation kung saan nyo liblipatan nga ibaga Dinagan Lito Alcantara. Sales Manager Winibagayo anangagyo ti radyo ti radpas karagiti madanunan nyo kakapintas kinaisim mababalasang sa opisina ti Philip Marketing Corporation. Tapos sige na maalay mo lang dito 1,000 pesos no makairwarte customer ti motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, kat requirements, so valid ID, ken may salang ako mikar. Don Philip Marketing Tagur Uray, kara kayo. Nagitimot nakabaylon ti motorsiklo na, kaya lang yung dagiti original ORCR, kay motoryo to opisina ti Philip Marketing Corporation, Kandon Branch, Kandon City. Hasta mo ting katagisan pa yan nakaala, ti plaka ti motorsiklo na manipod, taon 2017 nagpababa, 2014, kaya lang yung uniklem sa jay opisina, kay LTO District, Kandon City. Dugot yung lang ng original ORCR, kay motorsiklo yung agraman, valid ID. No kaya't yung mo tagpalamis, lumagas kayo lang dita Nuwas, Pure Boko Diyos, Masarakan di National Highway, Sidawin, Santa Cruz, Ilocos. Kukwakin pa at matunan da Jonas, Kenruan del Amin. Nuwas, Pure Boko Diyos, National Highway, Sidawin, Santa Cruz, Ilocos. Napapagayam, nambagam malimyo itata, duwang aldaw lang, lumtingon tisigsigan tayo, abaro at awen. Kasagana kayon, pamaskwa, nalpasin, baro at tawon mat. Kablawan tayo rin na pagayam. Mian Kayabyab Camil Kakoskos, Reyna Lingarcia, Rosa Lingarriga, Roma Mitokero, ni Reyna K. Olevaran, Kinimarni Kabagbag, Don Philip Marketing Corporation, Kandon Branch, Kandon City. Hasta mo tun kanapagayam, Pinanti Asuncion, Loren Bumatay, Kelvin Tolentino, Ryan Carbolata, Edwal Valdez, Roby Cabanilla, Ilamia Yunayon, Marcelo Koykoy Bagani, R.J. Javier, Madel Tibanis, Honda Elite Motorbike Sales Corporation, Don Philip Marketing Corporation, San Jose Narbacan, Ilocos. Kunamot na Alfonso Rayray. Good evening, special greetings to my best friend, forever Robia Ikala, Itasinait Barangay, Duyawiyat, coming from all things and God bless. Nagapuray takin Alfonso Rayray. Kablawan tayo muna pagayam, John Davis, Vergonia, Santa Maria, Regina Aquino, Susan Ramos Aquino, Ciaracin Ricanya, Oliver Pinto, Waway Gallardo, Don Philip, Bantay Branch, Bantay, Ilocos. Hasta mo ting Gisalin Tuson, Rica Tubadlo, Cristel Sorin, Sernan, Jerome Kayabyab, Honda Elite Motorbike Sales Corporation, Santa Cruz, Santo Domingo, Ilocos.
Hasta que Maylina Villa, Robert Regunay, Jerome Rivera, Titresio Ma Motors, Santa Cruz, Santo Domingo, Ilocos. Pablawan tayo mo na Artemio Cabangcala, Constantino Dolormente, Irenio Cabangcala, Cheto Barcheta, Hilario Cabangcala, si Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosor. Hasta que Rolando Gamoso in family, si Bagarcan, Don City, Roger Rodriguez in family, si San Isidro, Candon City. Pablawan tayo mo na Mr. Mrs. Jodelyn Romero, Joana Romero, Joe Romero, ti 6-2 General Marcandas, Rubio, Galimoyod, Ilocosor. Hasta mo tin Krapagayam, ang Lirakuya, Tilantag, Santa Cruz, Ilocosor. Agnes Obrero, ti Taleb, Bantay, Ilocosor. Linda Ontar, Elsie Ontar, Sariwas, Bani, Pangasinan. Hasta pa'y Krapagayam, Anita Labayog, Jenwandas, Monsi Garciaga, ti Bigbiga, Sudipen, La Union. Paglawan tayo mo ni Alex Manaug in family, isa pang Galimuyo de Locosora, ni Pastor Ano in family, ni Rubio Galimuyo de Locosora, ni Rebecca Dagsi in family, ni Barangay Kalungboyan, Galimuyo de Locosora. Pastamot ng Krapagayam, Melba Rosario, Imelda Valdez, ni Barangay Patpata, Siken, Candon City, ni Camille Gasatan, ni Barangay Paypayad, Candon City, hasta mutin Bill Magani Gabwat in family, ni Pariok First, Candon City, Edna Galon in family, ni Pariok Siken, Candon City, ni Dalian Galcon, ni Kalawan, Candon City. Pablawan tayo pa na Pagayam, Edna Tolentino, Tisilag, Santa Maria, Ilocosor, Erlinda, Norilla, Tiarnac, Salcido, Ilocosor, Princess Ulburo, Cabaurao, Santiago, Ilocosor, ni Venus Monte, Tobidan, ni La Trinidad, Benguet. Hasta kin Vilma Sulebon in family, Joe Sulebon in family, ni Barangay Mabilig, Sigay, Ilocosor. Pablawan tayo pa na Pagayam, Mr. and Miss Pablo Sali Bautista in family, Ipi Bautista in family, ni Barangay Barrientos, Lona, La Union. Hasta que Jericho Lucero, ti Reno Tagudin, Ilocosor, kini Mina Isladi, Tararampang, Balawan, La Union. Kita tingarog tumuna adaniw para Pasko ang intay basa, tidak ito programa sa aming ayog, kendandaniw tilokanja. Daniw dahil ito na awan, nilagapanaya mo yan. Daniw dahil ito na paulwan, ita apaskwa. Iti dahil ito paramba kiti Paskwa, agari ko matiragsak kinkapya, atal na iti tunggal maysa, kada tayo amin na pinarswa. Ito'y lobong ni ina daga, anapnuan kiro kinggurang-gura, awanan orno sa wanan talna, nariribukin kin nariwawa. Itila ito yung selebrasyon ti Paskwa, na isang sangayan na tradisyon na makuna. Agyaman tayo itinamarswa, anang ibaon kinkwana. Timanubot dito'y daga, nang kibiyag kinamnama, kada tayo amin-amin na pinarswa, nga road intay agdaydayaw kinkwana. Tiday to'y akkan ito, ayat tayo'y pay tayo, kadagiti na duma-duma ataw, tapno sumantakin lumangto.
Ti langin-langen na napudno, na kristyanuan na biyag tayo, inspirasyon kadwan kara tayo, aburayok karagiti puso tayo. Wen itang isasangbay ti Paskwa, aga naraar kin agari kuma, kayat ornos kin kapya, manipod puspuso tayo kinrek na. Ngaro din tagyaman kinkwana, asimbangbay karat tayo dito'y laga. Tinalungpo kinanumo maladagan, apagubugan tibiyag ken tinamarswa. Sulay ta ti Daniel na Paulwan, ita a Paskwa. Kita timot nga rod ti Maysa sunata, may pakuno ay may bakpakuyog, ti Daniel ita a Paskwa. Of Christmas, fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawadwad na grasya, ken bendisyon iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. One
tayo ita, kakailyak ti Ile Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ng aldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo ay Isu Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayadan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Isu Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tay amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Manipot, tinagan ti LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakailyak. Iili tayo nga banayoyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat a barwa tawen tay amin. Ado a bersyon wenno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. Toy anak, ken kagsatyo, nga kumabkablaaw, to'y napudno ngang serbi kada kayo, public servant Alex Galan. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Naragsak nga Paskwa kada kayo amyan, iti daytoy nga Paskwa, sapay kumat mapno iti puso tayo, iti ayat talnaken namnama. Agkay-kaysa tayo, kas maysa nga pamilya, ken agyaman tayo ken ni Apo, dagiti adu nga bendisyon na kada tayo. Merry Christmas and a Happy New Year! 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Ready mo ba? Kamay, Hugasan, sakit, iwasan, sa isip sa gawa. reduce, reuse, recycle the basura. Leave nothing but footprints. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa Healthy Habits mo na go. Para sa Healthy Pilipinas. Yabrasak man ti naragsak kinapnuan ayat akablao ko. Nagasat a Paskwa ken naragsak abaro atawen. Sapay kumata ti mensahe ti Apo isu kumati adda amang tarabay kada tayo. Tapno iti kasta mariknakin may parikna tayo ti ragsak kinayat. Iti tunggal maysa. Agari kumati kapya ken nagtultuloy kumati salonat para iti bagi tayo ken iti pamilya tayo. Toy kumabkablao kada kayo. Vice Mayor Colapu R. Trinidad. Guyod Kalimuyon. In a pantry on the fourth day of To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times.
As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Dapat sa 48 ang minutos kasangwanan ti oras nga alas 7. Itablaman tayo ti Kankantuban Rondalya Group
Maskara Pagayam Alejandro Culas Banwa, Carino Demas ni Willie Martin, Dirgara Ginatang ni Ricky Bakdayan, Fernandez Galaso kini Glenn Gayadan, ti Barangay Kalumsing San Emilio Ilocosor. Pastamot ni Barangay Captain Fidencio Banwa, Barangay Kagawad, Arcadio Gumalyo, ex-Captain Roberto Balbin, ti Barangay Sibsibbo San Emilio Ilocosor. Ablaw na ito nagapo, ti Pagayam Alejandro Banwa, ti Barangay Kalumsing San Emilio Ilocosor. Hasta mo ito nakablawan tayo ni Adila, Rivera, ti Green Valley, Baguio City, ni Randy Saplor, ti Salapasap, Cabugao, Ilocosor, ni Juan Ramirez, Ortega, ni Jen Garcia Ortega, Jolie Navarro, ni George Ramirez, ti Barangay Tangke San Fernando City. Unamot ni Robert Galen Larusa. Hello, good evening po. Happy New Year. Astauting Kapagayam. Ablawang ka tinaragsak, abaruwa tawon mo. Iday to'y masungad at tawon 2026. Astaw kablawan tayo pa ni Dionisio Lacanay. Ni Clarita Ragos sa Barangay Kalaote, Baknutan, La Union. Hasta mo tikin Mr. Renato Mirna Pascua, Ortega, Baknutan, La Union. Kablawan tayo mo ni Barangay Captain Alfredo Cawes, Barangay Kagawa, JJ Coeco, Geoffrey Cadorna, ni Minda Palo ni John Byron, kini Virgilio Ambabag, si Barangay Banukal, Lidlida, Ilocosor. Hasta mo tin kinipagayam, sila Romero, Salvador Romero, Vigelina Romero, di San Miguel Burgos, Pangasinan. Hasta mo tin Glory Gayaw, Emily Tumopiat, Anabel Tamayo ni Marlene Atulin, Herminia Ramos, di Barangay Caldetong, Burgos, La Union. Hasta kablawan tayo na pagayam, Rick Rivera, ni Michael Katabay Doming Carolino, Puripaso Pilong Divina Jr., Ribain ni Edwin Sullivan, Kilon Philip Marketing Corporation, Alaminos, Pangasinan. Kita tingorog ni tayo basa ti Daniel, nga naggapo kin pagayam, Judge Costalis Tiragilian, La Union. Tidaniw na Paulwan, na Salsalumina, Abituen. Iti mangliwang-liwang nga tangatang, intay may matangan, dagiti saan na mabilang, abit-bitwen ninda pagparangan. Sil nagdat lubong, anap man misteryo nakaparswan. Tapnoy bunagnag na, noon niya tintay na munganayan. Nuintay luktan tinapasamak sa ngalubungan. Itinay putputong nga lugar, inna nagapunan. Tapno nagitirangga sa pasamak, ama nagipapan. Inda maliklikan panakaungaw, mangsalbar sang kaadwan. Iti nanumo akulong, dagiti animales inna nagidan. Kalpasan tawanan basol, abirhin ng pangag na. Kay naipadto, aman nubot basbasol, dagangayan. Kitintay amin nagrukbab, maladaga amang isalakan. Iti kastawunay rangrang, kinatiddo garayos na. Dagiti talo man nasirib,
dalan nin turong na. Adumanon sa jay lugar, anap nun ragsak kintal na. Tapno inday tud, panagdayaw gapoy dadating na. Kapyatal na, ragsakin ng pasimudag yay na. Tapnuintay amin lagi pun, at inawon dahi tuya Paskwa. Kitsapay ko ma, dagiti tao na ipalting kadakwada. Tinasaya at ngaramid, tunggal panagbiagda. Sapay taragitiag kikiray, abit-bitwen iti tangatang. Mangipalagip tat tao, sa ngalubungan indat pagribangan. Pada tao panang respeto, panang dayaw kin pagayatan. Tapno ti biyag ti maysa kin maysa, napnon pakaragsakan. Lawag dagiti bitwen kumay danon na. Kaunggan isip barukong tattawag talingengen. Agtelinaed ngagnanayon, ingganat maudi a panawon. Mangted pagkikinawatan, ragsak kapya intay ragpaten. Kita nga rod na Paskwa, intay amin palasbangon puspuso. Dagit tinapumpen na sakit nakem, ikaten iti ulo. Kit nasaya to panagkakadwa, isot isukat tayo. Tadaritan ti anak, ti Diyos sa makipagbiag kada tayo. Suday ta ti Daniel na Paulwan, na Salsolomina abituen. Na nagapugin Judge Jubin Costalis, Pinagilian La Union. Kitag timot nga ron ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Daniel, ana Paulwan na Salsolomina abituen. Agring ka man sa bunga ng laylay, agmurmuray ka, apu-apu malay, takadakani ka makidanggay, ragsakin aldaw, manapnuan sa duday, tanay surat, ket nailetra, naisalaysay, iti Santa nga Biblia, iyan at ti Diyos, maipas na dito'y daga, umay makipagbiag, kada taya pinaruswa. Nadanunanin, aldawan nagasa, naipas ngayon, ti verbo nga Mesyas, ket tilubong, anyan nga nagragsa, Paskwayo amin, gagayen ken kakagsa. Tanay surat, ket nay letra, nay salaysay, iti Santa nga Biblia, iyan at ti Diyos, maipas ngay dito'y daga, umay makipagbiag, kada taya pinaruswa. Nadanunanin, aldawan nagasa, naipas ngayon, ti verbo a Mesyas, ket tilubong, anyan nga nagragsa,
Paskwa yu amin gagayen ken kakasa. Yabrasak man ti naragsak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma ta ti mensahe ti Apo tayo nga ni Jesus, iso kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta, maiparik na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod pamilya ken kakailyak ti ili anarbakan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narbakan na isang sangayan. Kakailyak dito'y galimuyod. Abersayan kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanak iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marik na tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkabsatyo, Mayor J.C. Balingsat. Guyod, galimuyod. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator
Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesta ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, Kukwa Kanimat Matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Manipot, tinagan ti LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakalyak. Iili tayo nga banayuyo, tinaragsak nga Pasko, tinagasat a baruatawen tayo amin. Ado a bersyon winno kay papanan ti Pasko, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Pasko, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. To'y anak, ken kabsatyo, nga kumabkablaaw, to'y napudno ngang serbi kada kayo, public servant Alex Lam. Ti Espiritu ti Paskwa adda kuma kada tayo. Agyaman tayo ti Apo nga isu ti puon ken gapu ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panangrambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo met ti salunat tayo. Taday to ya panawen ti adu ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salunat tayo. Ta naragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too.
Dan 5 minutos, alpasan 2 oras ng alas 7. Kitunan ni Jenny Donato. Good evening, sir. Watching from Nagbutidan, Santo Domingo, Ilocos. Merry Christmas to all. Well, Happy New Year. Unamot ni Yumi. Good evening, tatang. Kablawan man ni siyaon, madama ayam na. Well, kablawan ka siyaon. Happy New Year. Laro-laro lang. Huwag yung cellphone. Mamaya usap tayo. Nagkapureta kiniyomi. Kablawan tayo Rodilla Kidangin, Leo Kidangin, Ricarda Calagues, Rosalind Calagues, Ronaldin Bungpain, Kinirialin Benito, ti Barangay Sariwan, Salcido, Ilocos. Hasta kin Makari Wabaya, Jose Abaya, Warlito Abaya, Jo Marabaya, Clarissa Abaya, Cyril Abaya, Nemi Abaya, Tisetio Pantar Villa Hermosa, Santa Cruz, Ilocos. Hasta kin Janus Caro Orpelia, Janice Orpelia, Dante Orpelia, Santo Gabayan and family, Kanaya Gabayan di Barangay, Salvador Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo na Albert, Cacho Almasan, ti Pilar Abra, Raymond Cadosio, Tambulugan, Narbacan, Ilocos. Hasta mo tin kin Eric Paulo, ti Pawa Bigan, kin Lister, ti Laplapog Villabisusa, Abra. Kablawan tayo pa na pagayam, Barangay Kagawad Mario Barit, Barangay Trucerera, Angelina Abanto, Barangay Secretary, Rezo Guerrero, kin Barangay Captain, Ricardo Bilog, ti Barangay, Nagribkan, Santa Lucia, Ilocos. Hasta mo tin Kilamor Salebo, Lorenzo Lawagi, Olleta Lawagi, Ronnie Alcantara, ti Barangay, Barakbak, Galimuyod, Ilocos. Ablawan tayo pa Jubilito, Bustamante, Oreño, Bustamante, Prudencio, Bustamante, ti Barangay, Patpata, Balawan, La Union. Hasta mo tin kin Ariel Lopre, Mariel Lopre, Yolanda Lopre, Manilin Ison, Lady Claire Ison, Leia Ison, kin Daniel Orbos, ti Barangay Katulay, Bulinaw, Pangasinan. Kita tuy pangarap ti Pambalagip, Manipod, Master Control. Paay ko di Nabara Kablao ko, iti daytoy a Paskwa, sa probinsya ak ditoy Ilocos. Sapay ko mata tibaet, iti paspasamak, iti a tiyempo, sagrapen tayo, ti bendisyon. Ken iti kinaragsak, ti panangrambak tayo, ti kapitasan, a selebrasyon tayo a Kristiyano. Manipod iti pamilyak, naragsak a Paskwa, ken nagasat a barutawen tayo amin. Ti anak ken kapsatyo, Bukal Boy Hernelia, giyaman akunay. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid, kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
Kanamo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro atawon 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay salunat yung madda kada kayo, kasi yung ragsakan ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay salunat iti tumungal maysa iti umay manen atawon 2026. Manen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Ti kay papanan ti Paskwa kada tayo Kristiyano ket ragsak ayat ken panangipaay ti sagot ngem kang ronaan iti amin isu daytoy iti panagyaman tayo iti bendisyon ti daytoy nga tawen ti sagot a biag ken salunat ti panakapakawan iti basol tayo kablawang kay ngarod iti napnuan ayat ken naragsak nga Paskwa iti daytoy nga tiyempo kakailyak to'y kumabkablaaw kada tayo, ABC President JP Singson na po. Yabrasak man ti naragsak kinapnuan ayat akablao ko. Nagasat a Paskwa ken naragsak abaro atawen. Sapay kumata ti mensahe ti Apo isu kumati adda amang tarabay kada tayo. Tapno iti kasta mariknakin may parikna tayo ti ragsak kinayat. Iti tunggal maysa. Agari kumati kapya ken nagtultuloy kumati salunat para iti bagi tayo ken iti pamilya tayo. Toy kumabkablao kada kayo. Vice Mayor Colapu R. Trinidad. Guyod Galimuyon. In the pantry on the fourth day of Let's wander the 100 islands of Pangasinan. 124 to be exact. Each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf and bridges and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo!
There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Dan sa 46 minutos, palpasan tu oras ng alas 7. Ikablawan tayo na pagayam, April Abilio, Mary Joy Abilio, Rodrigo Abilio, Milanyo Rubang, Elsie Rubang, di Barangay Amgid, Candon City. Hasta mutin ka na pagayam, Rolly Gabaldon Laperte, Binaminandaya, di Barangay Baring Kukurong, Suyo, Ilocosor. Hasta kin Richard Chan, Dorsaran, Suyo, Ilocosor. Di Barangay Captain Pedro Obwan, Barangay Kagawad Alfredo Baclayen, kay Doris Ramirez, di Barangay Mabilig Sigay, Ilocosor. Kablawan tayo mo di Bobby Gorospe, ni Larry Ababa, ti Pidpid, Santa Cruz, Ilocosor. Ni Mark Anthony Gratuito, ti Villarica, Candon City. Dexter Gallita, Duga, ti Pauk Norte, Santa Lucia, Ilocosor. Hasta kung Bernardita, Libaton, ti Bugnay, Candon City. Ni Janice Miragonton, La Chica, ti Pantara, Villahermosa, Santa Cruz, Ilocosor. Hello, Joseph de los Santos. Merry Christmas. Hasta mo tinakablawan tayo ni Cesar Valleos and family, Vivencio Inigo Senior and family, Ryan Valleos and family, Kalangigan Sikin, Candon City. Hasta mo tingin Henry Navarrete, Miriam Navarrete, Jenalyn Navarrete, Gerardo Canton, Maria Canton, Lorenzo Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan, ti Barangay, Ulayo, Bani, Pangasinan. Kita tingarot ti Daniel, Ana Paul Juan Pascua Aldaw, ana isang sangayan. Agragsak ti lubong, kitsaan na mabilang, dagi ti lugar na nagpunipunan, purayok ni karayo. Itiday ito'y at tempo, hintay lagi pun naglaba sa panahon, tapno hintay biyagan, dahil pasama kiti kulong, tapno agtalinag, agnanayon pakinakam panunot, inaindaklan, aprakay pas nga iti muladaga, nga isot mang subbot ti sanga lubungan. Tunggal dumteng, dahito celebration ti Paskwa, ipasimudag na tintay panagaon tiram, dayawayat, in pagkikinawatan, hintay punasun dagiti limdo. Sanang kinsamweng, kimaysa, kitintay manin sinjan iti silaw, amang tidrangrang kinpudot, amang biag pitik, ti paragkakadwa. Paskwa may sa balikas, ti sumilsilap agamang, launin na tilanawon iti lubong, idipin na ti uram, barukong tunggal parswa, silpun ti pugsat kawar, isaan pragkikinawatan, tapnubyagan tinakumutan, ngayat ragsa kinamay, ki Paskwa bilig, kin misteryo no tunggal madanon. When nayanak nagto, natay na ikalin, nagungaran, sinubot na sa nga tauan, sa nga lubungan, si kakin siya, datay amin, may salakan tayo, ti
tinakas ang panungpalan, kimsino tinang pastrek kadakwada, diag birok da ti paglinungan da. Kim din tanay pasngay, anya tinaramid tayo, dinagtok anya tinay tulong tayo, dinatay anya tinungaw tayo, dinay tanem kaspirlas, talwam managtudtoda. Ngem itamanin na Paskwa, subyan ti batun lagi, hintay lagi pun, ti may sang ubing nga naipasngay, itinanumo akulong, apanakay salakan, ti lobong agragsak, ti lobong agkanta, ti lobong mangeg, nagajapipigsa nga riwawa, ikispukkaw king kanalbong, amang ipaduyak-yak, anayanaken ni Niño Isos. Suraitan papagayam ti mauri adani uwa pamaskwa, kiti makunak na ragsak, tinagtagay mari sa Paskwa tayo amin papagayam, kenti masungad barua taon tayo amin na pada-pada. Tingkas tamten ditoy, may sa bubungan, Idisiti Piradyo Tiradpas, Kentebe Tipen Sanil Tarten, San Nicolas Candun City, Kang Runan kin Manager, Ma'am Alpha Jen Rafael, Kenisera, Engineera, Alex Molina, Tingkas tamten kadagiti amin, Asiporta, Imang tartarabay ti dayto ya programa sa miming ayog ken dandani tilokanja. Naimbag nga oras ken kanituyo amin ken ti daytoy masungad a barotay atawan tayo amin a pada-pada. Agragsak ti lobong. Happy New Year tol. Kita tingaruren ti maudi mo itasunata ang may pakuyog ti Daniw a Pamaskwa en baro atawen. Marikinam, langiis buloy damyanan, isugay tempo nga inururay, apan ang ramba
man ti naragsak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma ti mensahe ti Apo tayo nga ni Jesus, iso kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta, maiparik na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod pamilya ken kakailyak ti ili anarbakan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narbakan na isang sangayan. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Seven healthy habits, go na go! Para sa healthy Pilipinas! May the spirit of Christmas fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawadwad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Sharon Milaunay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito yung Salcedo. Basta kanya yung tagtaapo for calamity victims recently at the earthquake ng typhoon na invite ko yung distrito tayo ko nagaduga biti ng Belgian si Balbalayda. Di daduman sa kay pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute taktak ko para dito kalamity victim. So, Kakailyak dito'y galimuyod. Abrasayan kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marik na tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkapsatyo, Mayor J.C. Balingsat. Guyod, galimuyod. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti kay papanan ti Paskwa kada tayo Kristiyano ket ragsak ayat ken panangipaay ti sagot. Ngam kang ronaan iti amin isu daytoy iti panagyaman tayo iti bendisyon ti daytoy nga tawen ti sagot abiyag ken salunat ti panakapakawan iti basol tayo
kablawang kay nga rod, iti napnuan ayat, ken naragsak nga Pasko, iti daytoy nga tiyempo kakailyak. Toy kumabkablaaw kada tayo, ABC President JP Singson na po. Nagado nga kakao, fruits. Nga maperper dita, awang mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at sa dambak ito hindi nga aramid nga may isa. Una nga lagay tablayan, habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti nailalo na no preservatives added kung na yay. How to cook kadalo yay. Pagmaride, pagbalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko ma. 9 kilos. And then, DJ 9 kilos, 4 days. Less than 200 rolls. Lututubo maka-ison ati katulungat ti unig ti pamilya ko, makatulong dito yung para kanyak sir na pinta sa laumay. Sa nalagaan mo, ngayon ta, kayang-kaya mo ito, so kumakunak kita siya eh. Dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo tin na po yun niya, natibig-big aramidem nga chocolate drink, slakaten. Naimas nakirad ka sir. Wala natatay ka kasi agam kamakam ka kasi mo ti tao nga gumayagala diyan ko nga maaramid de itang ko de. Aging gana ti kabailak sir hanggang surrender. Ngayon, dagi anak ko, isa ti treatment na sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito'y Salcedo. Dan 36 minutos. Kalpasan 2 oras nga alas 7. Ikablawan tayo na pagayam Rogelio de la Cruz and family Titinan Santa Maria Ilocosor. Astamot nun kil pagayam Arnold Doeling and family Tidasay Narbacan Ilocosor. Espiritu Salvador and family Tikabarwan Santa Maria Ilocosor. Kani Florencio Suleba and family
Tapatot San Esteban Ilocosora. Astamutun Karapagayam, Limpiras and family, Tibang Bangar Burgos Ilocosora. Alcian Sita and family, Tibang Layan Narbacan Ilocosora. Anthony Duhiling and family, Tiabur Narbacan Ilocosora. Kinisani Calderon Montero and family Kinarayan Narbacan Ilocosora. Ablawan tayo mo Tapagayam, Renato Ting Orden, Brenda Tabor Sir Rivera, Tortiga Baknutan La Union. Astamutun Karapagayam, Lorde Posilero Marlita Gamata, Tilintik Banayuyo Ilocosora. Ni Robert Badilla Randy Badilla, ni Barangay Legazpi, Galimuyod Ilocosora. Astamutun Karapagayam, Nestor Sumawi, Joseph Golindo, Edwin Tolentino, Tiniratan Salcido Ilocosora, Kine Elvis Ulanyo, Joy Ulanyo de San Pedro, Andon City. Kablawan tayo mo na pagayam, Siri Alcantara and family, Marilyn Pitarque and family, Mila Alcantara and family, Los Alcantara and family, Ismael Gabo and family, Mr. and Mrs. Ruben Norma Valdez and family, di Barangay Waigdaya, Andon City. Happy New Year. Astamutun Karapagayam, Anakasim ti Butobot, Balawan, La Union. Isali Baging ti Talimpugo, Balawan, La Union. Marta Sabado, Asandar Cross, Ginaburan, Balawan, La Union. Astamutun Karapagayam, Arnel Garcia, Joby Garcia, Ira Garcia ti Sabuanan, Santa Maria at Santa Lucia, Ilocosora. Ablawan tayo mo na pagayam, Alpo Trapada o Pleng Roquepo, Mr. Miss Leonor Ganaban and family, ti Barangay Patpata, Sikin, Candon City. Kita tuy pengarog ti Pamalagip Manipod, Master Control. Una-unay, mangkablaw ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko itad kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman unay, Dios agnina kada kayo amin. Katay kabilin ko dyan opisina, pero may in coordination BSWD, handa madelay dyan ito, so ang yung raya na jaya, basta no, dat kan ito yun. Sa Raja, dagito'y luglugan na mabalik ko papanan, so pati schedule ko sa datuyang pagka. Dakkel unay nga panagyamyaman kini Apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito tayo nga makita no kas ano mati kinaelegtak ken
kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro a tawen 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen a tawen 2026. Manayen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Naragsak nga Paskwa kada kayo amyan, iti daytoy nga Paskwa, sapay kumat mapno iti puso tayo, iti ayat talna ken namnama. Agkaykaysa tayo kas maysa nga pamilya, ken agyaman tayo ken ni Apo, dagiti adu nga bendisyon na kada tayo. Merry Christmas and a Happy New Year. Ako si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy
Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung nila, financial Dapat sa 3 minutos, pasangwanan 2 oras ng alas 8, ngintay panagpakada. Ikablawan tayo na pagayam, Fatima Valdez, Eben Valdez, Mirly Valdez, Rubel Kamat, Ricardo Sabado, Tico Roy, Santol, La Union. Hasta mo itong kanapagayam, Lorna Bumaksa, Ti Poblacion Villaviso, Sabra, Ti Carmila Bilandres, Piliganabra, Anila Asuncion, Ti Bangadabra, Lorena Divinas, Babalasiwan, Santa Maria, Ilocosora, Tinimian Braceros, Ti Pakang, Santa Maria, Ilocosora. Hasta mo itong Wilson Calindas, mga Pilipinas, Liga, Gallardo, Crisanta, Villacarta, Mili Gambon, Mr. and Mrs. Nanding Pili, Galutin Family, di Barangay Bagani, Cabora, Andon City. Kita tingro din ti Maudi Asunata, amay ruknoy karakay amin na pada-pada. Isutin mayan ni kada kayo, umay kumablaw tanadayawa balayo sa minet ko na naisaruno Diyos ti mangted inaragsak nga Paskwayo isuting mayan ni kada kayo umay kumablaw tanadayawa balayo sa minet ko na naisaruno Diyos ti mangted inaragsak nga Paskwayo Apo ti Mesyas ari ti lubong naipas ngay iti kulong nalo mo keninggat panlaw ngayon tay pagwadan inaldaw-aldaw di Paskwa iparit na irit na panagin na yatawan kumat guran-gura intay nga dami nagragsak liday ken lagit intay iwagsak Paskwa iparik na irik na paragin na yatawan kumat buran-bura intay nga't amin nagragsak liday ken ladingit intay iwagsak liday ken ladingit intay iwagsak Dapat siya minutos, kasangwanan ti alas 8. Katablawan tayo na pagayam, Susang Galutan ti Bagani Campo, Candon City, Nininaw si Katirman, Candon City, Eric Saldua ti Camaraw, Narbacan ni Lucosora, Kenilaria Kisay, Tambulugan, Narbacan ni Lucosora. Hasta mo ito kanapagayam, Mr. and Mrs. Frederick Maricel Combas and Family, Filimar Combas, Presel Bilino Combas, Candila Combas, ti Barangay, Gayaman Luba, Abra. Hasta mo ito kini Nicanor, Eduardo Nicanor, ti Pugorwang, ti Pantar, Agno, Pangasinan.
Lailani Rivera, sa Barangay Barolomel Site, Mabini, Pangasinan. Paglawan tayo pa ni Darwin Pantaleon, Alexander Pantaleon, Gatud Reyes, Tukipa Luba Abra, ni Madeline Monses, Tamak Villa Bisusa Abra. Pablawan tayo pa na pagayam ang Ilisawon Selection and Family, Ikabarwan San Emilio Ilocosora. Happy New Year, ma'am. Pastamo ng Dennis Madriaga, di Bangged Abra, Agosto Miguel Llorena, di Soyo Ilocosora, ni Angel Arcina, Sabor Narbacan Ilocosora. Pastaw tablawan tayo pa na pagayam Ria Gawat, Isil Gawat, Lawrence Gawat, di Barangay Caterman, Candon City. Pastaw kin Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Dison de la Cruz, Benito Roes, di Barangay Pinipin, Santa Cruz, Ilocosora. Pastaw kin Rene Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, di Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocosora. Kini Brenda Ariola, kini Barakbak, Tagudin, Ilocosora. Basta pa'y kablawan tayo mo na pagayam. Matirisa Gaboy, Dan Albert Hangan, Lucila Elgamo, Usang Reclusado, kini Barangay Robio, Galimuyod, Ilocosora. Mastaukin Jose Valdez, Ligaya Balvin Claudine Barruga, Daniel Rosario, Miriam Corbito, John Balucanag, Sansan Sumakyag, di Barangay Bidbiday, Galimuyod, Ilocosora. Alawin papagayam mida. Agsipod kanaybos manin, iworas tayo tiday tila programa sa aming ayaw kinandani tilokanja. Kitinton manin sumaruno at taon 2026. Madaanan yung tumanin kisasangbay sa mulay dayaw wapagtengan nyo. Alarot papagayam nila, ibatimin tinaimbag ng oras, kinrabiyo amin na pada-pada. Kit kunaat, Happy New Year. Kada kay amin at martarabay tinaytoy programa sa miyong ayaw kinandani tilokanja kinti sa pasap at sububukan a programa ti DCTP Radio Tiradpas kinti beside TV Channel 13. Happy New Year kada kay amin na pada-pada. Kiti manong yung nagpay kada kayo, Manong Lito Alcantara, ito'y I love you, babayo.